الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналда жаниб, хириял диналъул вацал, чанги цо пиша гӀамал букӀа, ялъуни цо гӀадамазул ракӀ чӀей букӀа, жиндехун бугеб щиб бугониги, чанги дандчӀвала батула букӀуна жиб диналда жаниб жиб гьукъараб, ялъуни диналда жаниб жиб гьечӀеб. Цоги миллатадаса, цоги бакӀалъа гӀадамаца гьаб диналде жанибе лъугьинабурабха. Гъолъ хӀакъикъаталда гӀемер нилъее заралги гьабулеб. Именно щиб зарал? Диналъе зарал, иманалъе заралха. Гьединалдаса кутакалдаго инсанасулъ букӀунеб буго кидагойлаги абизе бегьула, диналъул вацал, бокьараб цо жоялдехун квешалдалъун палтӀами. ГӀарабалъ тӀияратил абулулде квешалдалъун палтӀамиха. Цо жо квешалдехун цӀай. Гъоб бихьара, гъоб жо нилъее бокьичӀеб жо квешалдехун цӀанги тола батуларо нилъеца, гъоб бокьичӀеб нилъее цо гъоб щиб нилъеца гъоб квешалдалъун палтӀамула бугеб. Гъолде нилъер ракӀ чӀейги батула буго чангиязулха. Гьагъаб жоялъ, мисалалъе, жиндицо пуланаб жо цебе биччаларо. Гьагъаб жоялъ зарал гьабула. ХӀакъикъаталда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, авараглъун витӀилелде цебе кутакалда доб гӀараб чӀинкӀиллъиялдаги тӀибитӀун машгьурлъун рукӀарал жал руго гьелха. Бокьараб цо жо, жиндир цо иш цебе ин, унгуртӀи, жинде зарал ккей, цо сунда бугониги хурхинаби. Гъоб буго чиясул Аллагьасдаса ракӀ буссинабулеб жоха, щайтӀан хӀалтӀулеб бакӀ. ХӀакъикъаталда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасги витӀана, гьел гьеб гӀараб чӀинкӀиллъиялдаса байбихьун гьагъаб Аллагьасдаса ракӀ гьетӀизабулебщинаб жо нахъ чӀвазе, гъоб батӀул гьабизе, гъоб хвезабизе. Кинабниги гӀаламалъухъе щвезабизе, кинабниги лъугьунебщинаб жо лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, Аллагьасдасан букӀунеблъи. Гьелдаса буго, диналъул вацал, къоял руго гьединго квешалдалъун палтӀамулел. Гъоб гӀараб чӀинкӀиллъиялда авараг витӀилецин гъозулъ машгьурлъун рукӀарал. МоцӀ буго, цоги-цоги жал руго, гьанчи кигӀан гьагъаб рикӀкӀад ругони, гьагъадилан гӀадамаца цохъе кьун-кьун-кьун рачӀина ругел, нилъеца бусурбабаца жал хӀалтӀизарулелха, ратулел хӀалтӀизарула. Гьеб моцӀадасаги, хасго гьалеб нилъер гьаниб бусурбабалъ тӀибитӀараб, гьале МухӀаррамалда хадуб бачӀинабги сафар моцӀ. Гьагъабго бокьараб цо жо нух битӀунгутӀи букӀа, тӀаде балагьал рещтӀин букӀа, чанги жо нилъеца гъо моцӀалда хурхинабулеб. Цо гьитӀинабго кӀалъай нилъеца, диналъул вацал, гьелъул гьабизе буго гьаб тӀияратилан абулеб жо, квешалдалъун палтӀами, гьедехун ракӀ буссинаби. Гьеб нилъее цо нух битӀунгутӀиялъе, балагь ккеялъе гьеб жо букӀин сабабиланги абун, гьеб жо букӀин гьебилаги нилъер ракӀ чӀей букӀин, гӀемерал-гӀемерал хӀадисал руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьезул хӀакъалъулъ рицарал. Щагъул, щайгурелъул доб гӀараб чӀинкӀиллъиялда гӀемер тӀибитӀун букӀана гӀадамазда бичӀчӀинабизе ва батӀул гьабизеха. ГӀемерал-гӀемералха. Абизе бегьула кинавниги хӀадисалъул имамзаби ратиларо гьал аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, гьал хӀадисал рицинчӀелха. ХӀатта имамзабаз гьалъул бицунеб бал кӀиго тӀамачалда цин хӀадисал рехсола, батӀа-батӀал хӀадисал. Киналго гьале гьаб жоялде тӀоритӀил гьарулелха. Нилъеца жакъа цо Цо кӀиго хӀадисги рехсон, диналъул вацал, бицинеб буго гьалъул, нилъеца цебе бицунги букӀана гьалъул, нилъеего ракӀалде щвеялъе бицунеб буго, диналъул вацал. Цо дагьаб заманги хутӀунгел сапар моцӀ тӀаде щвезеха. Гьелъги хӀанчиго нилъеда ракӀалда щвеялъе бицун тола буго. Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадис. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «لا عدوى ولا هامة ولا صفر». Лъабго жо рехсана, цоги риваяталда чанги, цоги тӀаде жураралги, цогиги хӀалтӀизарулел рукӀарал пишаби руго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рехсола ругел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго гьаб хӀадисалда жаниб, Бухарицаги Муслимицаги бицараб: «لا عدوى ولا هامة ولا صفر». Гьеб нужеца хӀалтӀизабулеб. ГӀадва. ГӀадва, гӀалимзабаца магӀна абулаго, диналъул вацал, гьанчи гъоб бахунеб унти букӀунарищха? Заразный унтабиха. ГӀарабазул игӀтикъад букӀараб, Аллагьасул щибниги гъоба жаниб, Аллагьасул къудратги гурогун, жибго жиндалъунго гьагъаб унти бахунебилан абунха. Аллагьасул рахъалъан гъодехун щибниги асарги гьечӀого. Гьеб гьединаб игӀтикъад чиясул бугони, чи исламалдаса къватӀиве вахъула, диналъул вацал. Лъеда лъала бокьараб кинаб заразный унти букӀав, щиб букӀа гъоб, Аллагьасе бокьани гурони, гъолъ инсанасе щибниги гьабуларо. Аллагьасе бокьани, Аллагьасул машиаталдалъун гурони, гъоб добе-гъобе бахинеги бахунаро. Гъозул букӀанила гъоб Аллагьасул гьагъаб ирадат, ихтияр гъобаса гъоркьаги бахъун, гьаб жибго жинцаго гъолъа зарал гьабунилан абулеб жоха. Гьеб абулебго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьедин гьечӀила гъозде, нилъедагиха. КӀиабилеб гьамат, гьанже гьабги буго гъозулго букӀараб, гьебго мекъаб игӀтикъад, гъозул рекӀел чӀей букӀараб, чи хвараб мехаца гъоб, гъоб рухӀ хӀанчӀиде жанибе лъугьунилан абураха. Боржунила гъобилан абураб, бокьарав чияс рухӀха. Гьебги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуго, гьебги батӀулаб жо буго, ну, нилъее жакъа къварара гьал гуро, гьелъица къокъ абуницун тола руго. Ахиралда абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ولا صفر». Сафарги, гьеб нужеца сафаралдехун нужер букӀунеб игӀтикъад рекӀел чӀей гьебги гьечӀо. Гьанчи гӀалимзабаца гьалъие магӀна гьабун, общий цо гӀалимзабаца гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулеб мехаца, тӀаде раккараб мехаца, гьаб сафарилан абураб жоялъе лъабго батӀа магӀна гьабула батула, щиб гьабалиха. Цо батула, гъол гӀарабазул гьединго букӀана мекъаб, авараг витӀиледе цебе доба букӀараб игӀтикъад рекӀел чӀей гъозул, чиясда ургьиб букӀунила кӀудияб борохьанасеб гьагъаб хӀайван, гъобги цогияде бахунеб, гъоб ургьиб бугеб хӀайванха. Гьебги гьедин гьечӀила абулаго гъодинаб, нилъеца мурадалъул абуниха. Цинги цоги риваяталда абулабго, гъоб цинги гьагъабго, гъоб лагъаб заразный унтабадасан чиясде аскӀове къараб мехаца гъоб цоцаде жаниб ургьибе лъунеб жо бугила абуланила гъозха. КӀиабилеб гъоб ургьиб чи вакъараб мехаца нилъеда гъоб чувствовать гьабулеб унти гъоб букӀунел гъоб борохь гӀадаб жоялъги хӀанчӀунел. Гьелги нилъер къварараб мурад гуро, амма бищун машгьураб мурад гьалдаса нилъер гӀалимзабацаги абулаб бугев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулаб бугила именно сафар моцӀалъул. Щай гьединго гъоб гӀараб чӀикӀкӀилъиялда букӀанила гъоб игӀтикъад гӀадамазул, гьаб сафар моцӀалда жанир гьагъабго сафарги битӀуларила, балагьалги тӀаде рещтӀунила, гӀемераб лагъабда квешалдалъун пал букӀанила гъоз тӀамулебха. Гьаб сафар моцӀалдалъунха. Гьагъалдасан хӀисаб-гьаб цо гъоба сагӀатиланги абун бачӀун цо чанги жо батун нилъелъ гъоб мехалъ жагьилаб заманалъ гъоб хутӀарабха. Гьелъ гьал жаладехун, квешалдалъун, гьагъаб пал тӀамиялдехун бусурманчиясул ракӀ букӀине бегьуларо, диналъул вацал. РакӀ букӀине бегьуларо, щайгурелъул, гьебго хӀинкъи кьурал хӀадисалги руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рицунел гӀемер. Гъоб рекӀелъ бугони, нилъерго бокьараб цо иш, квешалдехунги цӀан гъолъие гӀоло бугила гьабиланги абун нилъер гьаб рекӀелъ букӀин, гьагъаб жо букӀинал бугониха, чиясе хӀинкъи кьолел гӀемерал хӀадисал руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьелдаса буго имам АхӀмадица бицараб хӀадис: «من ردته الطيرة من حاجة فقد أشرك». Цо хӀажат гьабула вугеб мехаца, жиндирго цо иш, хъулухъ тӀобала вугеб мехаца чи, тӀубазехъинги мецаха. Гьагъабго квешалдалъун пал тӀамиялъ. Нахъ гъов чӀвани, гъолъ нахъ чӀваниха. Гьанчи гьаб жо жиндир гьабун жо кколаро, гъолда хурхинеги гьамуха жиндие битӀи битӀунгутӀи. Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, فقد أشرك, Аллагьасдехун ширк гӀунтӀизабурав чи вуго гьев чи. Инав вуго сапаралъ, мисалалъе, нилъерго машгьураб гъущавани, чӀегӀераб катица къотӀана нух, нахъвуссунавго чи. Мисалха, бичӀчӀине нилъедаго. Гьев чи вугила Аллагьасдехун ширк гӀунтӀизабурав чи. АсхӀабзабаца абуна: «Я Аллагьасул Расул, гьелъул кафарат щибилаха?» РекӀелъе гъоб бачӀани, квешалдалъун пал тӀамиха, гъодинаб жо цо бокьараб цо ишги ккун гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀун бугебха. Гъоб гӀадамазда цо жо тӀибитӀун бугеб мехаца, гъоб илбисалъги рекӀелъе рехулелъул нилъер гъоб. Гъолъие кафарат гъоб нахъе инабизе жо щибила? Аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца щивас абулеб бугила: «Аллагьумма», дугӀа гьабиха, «Аллагьумма ла хайра илла хайрук», БетӀергьан Аллагь, лъикӀлъи гьечӀо дур гурони. «Ва ла тӀайра илла тӀайрук», гьаб зарал ккей, заралги дудасан гурони, дур къадар, дуца къадар хъвеялдалъун гурони букӀунаро, сунца бугонигиха. Дур гъода къадарги дур гъодехун ихтияр гьечӀо бугони гурони. «Ва ла илагьа гъайрук», мун гурони БетӀергьанги гьечӀо, Аллагь. Гьелеб дугӀа гьаби вугила. Цогиги руго гӀемерал риваятал хӀадисалъул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги риваяталда абулеб бугеб, щивав чиясулъе бачӀунила гьаб рекӀелъе квешалдалъун пал тӀами. Цо жоялда хурхинаби нилъее, цо жо битӀи битӀунгутӀиха. Гьелъие аварагас абуго щивасе бачӀунеб рекӀелъе. Амма гьелъие дару бугила дугӀа гьаби. Гьале гьадиланго гьалда релълъарабги Аллагьасде кӀанцӀи, БетӀергьан Аллагь, дудасан буго кинабго. Аллагьасде кӀанцӀиха. Гьединан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Цоги хӀадисалда Ибну ХӀиббаница бицараб, кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Ла тӀиярата», гьабгоха, гьаб тӀияратила абураб квешалдалъун пал тӀами диналда жаниб гьечӀо, «ва тӀиярату гӀала ман татӀайяра». Гьагъаб квешалдалъун пал тӀамулев чи, мисалалъе босани, гъолъ цо жоялдаса нахъ чӀвалавго, гъоб бихьун, квешалдалъун палги тӀам, валлагь, гьаб жо жинде битӀуларо. Наоборот, гъода нахъги вилълъун, гъоб жо тарав чиясе наоборот данде багъизе бугила гъоб. Гьаб жинцаго квешалдалъун тӀамураб пал гьасда жинда бихьизе бугила гъоб. Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Щайгурелъул, диналъул вацал, гьал хӀадисазе гӀемерал шархӀ гьабун гӀалимзабаца бицунаб букӀуна. Гьале гьаб квешалдалъун пал тӀами, гьади-додинавщинал жал балагьизейила, гъоде ракӀ гьетӀизабизе лъугьунила нилъ. Амма хӀакъикъаталдаги гьаб квешабщинаб, нилъее бокьуларебщинаб жо тӀаде бачӀин абулебго гӀалимзабаца, нилъеца гьарулеб мунагьадаса бугила. Гъоб жибгоги тунха, нилъеца Аллагьасе нилъ гӀасилъуларищ ругел, нилъеца гьабулеб мунагьалъул кӀварги тун, гьади-додинавщинал жалалде ракӀ буссинабулел нилъецаха. ХӀакъикъаталда, кинабниги нилъее бокьуларебщинаб тӀаде нилъеде бачӀун нилъер мунагьадасан бугила. Щай? Щайгурелъул Аллагьас Къуръаналда абулаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ма асабака мин саййиатин фа мин нафсик». Дуде тӀаде бачӀараб дуе бокьулареб жо, бокьулареб дуе жо, гьеб дудасанго буго. Дуцаго гьабурал мунагьазе гӀоло дуде тӀаде бачӀунеб. Цоги аяталда Аллагьас абулаго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ма асабакум мин мусибатин фа бима касабат айдикум». Нужеде тӀаде бачӀинчӀила цогӀаги нужее бокьулареб унти, балагь, бокьараб жоха нилъее бокьулареб жо, нужерго квералъ гьабураб жоялдалъун гурони. Гьаб кӀочонила нилъеда. Нилъ цинги гьалда додо хурхинаро, гъоб жагьилаб заманалда рукӀарал, гьагъаб жоялде ракӀги буссинабун гъодасан, гъолъие гӀоло бугила гъоб балагь тӀаде бачӀиналиган рукӀунила нилъха. Гьалъие бищун кӀудияб дару бугила, диналъул вацал, нилъее бокьулареб жоялде дандеха, бокьулареб жо нилъеде тӀаде бачӀунгуртӀизе, нилъеца Аллагьасе гӀасилъи тей. Гьелъие нилъеца кӀвар гьаби, Аллагьасде нилъ кӀанцӀи, Аллагьасе кидаго дугӀа гьабула рукӀин. ГьанчӀи бокьараб гьури бахъунаго букӀа гъоб, бакъ-моцӀ ккведа букӀа гъоб, цогиги хӀакъикъаталда цо инсанасул рекӀелъе хӀинкъи рачӀинарулел гьаб Аллагьас гьаб тӀабигӀаталда жаниб лъугьинарулел жал гьечӀищха? ХӀакъикъаталда нилъеда бичӀчӀине аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьагъаб щибаб гьагъаб жо лъугьараб мехаца цӀализе дугӀа биро нилъеда рихьизарун. Гъолъул магӀнаха, диналъул вацал, гъодинаб бокьараб жо, нилъее бокьулареб, нилъеда бихьараб мехаца нилъ Аллагьасе кӀанцӀизе кколилан абураб жо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул зудибе накӀкӀ рачӀараб мехаца, дагьаб гьури бахъине лъугьараб мехацаха, кьер хисуланила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Аварагасги абуланила, гъоб накӀкӀал гьури я гӀазаблъун бачӀунила, я рахӀматлъун бачӀунила. Гьелъ накӀкӀ зудибе бачӀараб мехаца, цӀад балеб мехаца, гьури бахъунаб мехаца, кинабниги гъобго БетӀергьан Аллагь, гьалдалъун нижее пайда гьабе, гьалъул заралалдаса ниж цӀунейилан аварагасул дугӀаби ратула. Гьебго жо ха, диналъул вацал, гьаб нилъеца бокьараб квешалдалъун пал тӀамулеб жо. Кинабниги рахъалъан нилъее Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабун буго дугӀа, Аллагьасда нилъер ракӀ хурхун букӀин. Аллагьасда нилъер таваккал нилъеца тӀамиха. Амма гьелдасанго букӀун гьагъабго кутакалда гьаб иманги лъун хурхине ракӀги гьабун макьабада ратула нилъ. 100 батӀав чиясе звонить гьабун нилъеца гьалъул магӀна щиб дадила буго. Гьалдасаго буго, диналъул вацал, гьаб. Нилъее гъолъул магӀна къварагӀунаро, диналъул вацал. Бихьана, гьагъабго нилъ хӀинкъизарулеб макьу бихьани, гьагъабаго малъун тун аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, рахъинеги вахъун, гъоб ресга нилъ чанги туркӀун, макьилъа рахъун рорчӀизару хӀинкъизе хӀинкъун. АгӀузуги бахъе, квегӀаб рахъалъан лъабцӀул тузеги туй. Нилъеда аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Щай гъоб шайтӀанал хӀинкъизарун рукӀуна макьилъ. Нилъ хӀинкъизабулебщинаб макьу нилъеда шайтӀанал бихьизабулила. ЛъикӀаб макьу бихьани, воххейила. Аллагьасда реццги гьабейила. Нилъеца кинабго гьагъаб квешалдалъун пал тӀамула ратула нилъ гъолделъ, гъолъие хӀукму гьабула батула квешалдалъун. Гьалаб нилъеда кӀочонги гьаб Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадис, гъоб квешалдалъун пал тӀамун, цо жоялдаса цӀунизела нилъ лъвани, наоборот, нилъ гъоб хӀинкъунги нилъеда бихьизабулел, нилъее кколила гъоб. Гьелъ гъолеб умумулъа мачӀараб. Гьаниб гӀемер нилъеца бицунеб жо буго, гьечӀищха? Макьу бихьани умумулъа мачӀараб жо буго, лъикӀалъе рохалил абуларищха? Гьеб буго гьале нилъеда гьаниб абулебха. Бокьараб жо лъикӀалъе рохали. ГӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀараб гьагъабго цо тӀияраталъе, квешалъе пал тӀамиялъул суеверие хӀалтӀизарулел жал, гъодинал жал нилъеда дандчӀвани, шайтӀан хӀалтӀулоба, нилъер рекӀелъе рехуло. Гьагъаб бакӀалъ мисалалъе босани, агӀузуги бахъила, Аллагьасе таваккалги тӀамила, мажазе мацӀалда абуни, гьаб гурун гъуждулгун цереги ина. Аллагьас ракӀги бухьинабунха. Гьеле гьединал рукӀине ккола, диналъул вацал, нилъ бусурбаби. Гурони, нилъер иманалъе зарал гьабулеб жо буго гьаб. Гьелъ гьебго сафар моцӀ букӀа гъоб, цогиял къоял рукӀа гъол, моцӀал рукӀа гъол, нилъеда рихьулеб бокьараб суевериял рукӀа 100 батӀан нилъеда гъорлъ машгьурлъун ругелха. Бихьу, гьагъобго ригьнал гьари тола сафар моцӀалъ. Диналъул вацал, гьечӀо моцӀалда, заманалда хурхараб жо. МоцӀалда, заманалда хурхараб жо гьечӀо. ГӀалимзабаца абула буго, жакъасеб къо мун Аллагьасе мутӀигӀлъараб, гьеб бугила дуе лъикӀаб къо. Дуе пайдаяб къо, жакъасеб къо мун Аллагьасе магӀсият дуца Аллагьасе гьабулавги, Аллагьасе дуца мунагьал гьарулавги, гьеле гьединаб щияб къо бугила дуе данде леб дуца леб квешаб дуде данде багъулеб къоха. Щай дуца гьабунел гъодин? ТӀокӀаб жо гьечӀила. Аллагьас бакӀин, цинги заманин жо гьечӀила инсанасе тӀаде цо зарал бачӀинел ккан дуниялда гьабураб. ХӀакъикъаталда, шавал моцӀ бугоха хирияб моцӀ, ригьнал гьаризе гьечӀищха? Рамазан моцӀал хадуб сразу бачӀуна, итак цо моцӀалъ, Рамазан моцӀалъги ригьин гьабуларелъулха, битлъун гьечӀоха нилъ гьабизе бегьунгутӀи гьечӀолъул ригьнал. Цинги гьанчи шавал моцӀ тӀаде щвараб мехалъ хирияб моцӀ буго ригьнал гьаризе. Гьанчи балагье, гӀажаибго, аварагасда цебе гьагъабго гӀараб чӀинкӀиллъиялда машгьураб жо букӀанила. Гъоб аварагасда цебе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьагъаб шавал моцӀалъ цо унти тӀаде гӀадамадеги биччанха бачӀун. Гъол цӀиял бахӀаралха, гӀемер хванила. Гъоб унтиялъха. Гьанчи гъоз тӀамунила квешалдалъун пал шавал моцӀалъ ригьинабизе бегьуларин. Нилъеца абуларищха? Мисалха. А аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго ригьин гьабуна чанго шавал моцӀалъ. Бихьизабун, гъода хурхараб щибниги букӀунаревлъи. Нилъер гьаб заманалда нилъер гьаниб тӀибитӀарабго сафар моцӀ, ригьинадаса нилъ рикӀкӀалъулеха. Гьебго жоха, гьагъаб жо гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасха. Гьелъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъ цӀунаги, иман нилъер загӀиф гьабулеб, вообще рекӀелъа иман бахъулел гӀамалал гьариялдаса. Хасго гьалев суевериела абулеб жоялда нахърилълъиналдаса. Гьаб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъизе ккола, диналъул вацал. Сундулъго Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасе таваккалги тӀамун, Аллагьасда ракӀ бухьинеги гьабун лъикӀаб гӀамал гьабизе. Аллагьасукьаги хӀинкъун, квешаб гӀамалги тезе. Гьеб мехалъ гьединаб щияб къо букӀуна нилъее талихӀ бугеб къолъун. ГӀаксаб букӀуна, гӀалимзабаца абулеб буго, мун сапаралъухъги цоги къоялъухъги валавгела, Аллагьасе гӀасилъулеб щияб къо гьеб бугила дуе данде балагьлъун букӀинебги къо. Аллагьас гьеб цӀунизе нилъее тавфикъ кьегиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.